persirangan na parpulisi ang kami aka dongamu sian SMP Dalinda. Selamat jalan madiho, selamat tinggal madihami. Tuhamu amang parmusik ngami, baik kamu majo lagu persirangan nami, tu dongan nami na burju silindaon. Baik kamu maju amang parmusik. Las bisong mahita martangiang jala sebelum nuksayan non ilo ibek kami tangiang adonggo dison ibek kami songgat ini keras bunga nami. Jadi uli sautik naboy pinasahat nami las marohamuna jala tumibu marohamuna tarapul moliate mah di martangiang mahita ramadok mahita di tangiang hato partai ale amanami na di bono gijan seperti sairo maharajaanmu sesa malomoni ruham di bono tongang songon na di bono gijan leho matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan akka na mardosa tuhami unang hami togi untuk panguncunan palua mahami sian pangago ai hodo na puna harajaw dohot hagogon rodi hasangapong saleleng ni lelengna. Amen. oleh mah di ale alumni nasian sigupar sayang dia mah tutuh mui baloson ni hasil hudos bolon haduan akan adengkan nabi namo eliap patu parsuna eliap tuhani dina jadi disude akan amar holongi roha nama ngalihat pengurubion tubonani hasil hudon baik secara materi do keran bunga do tudema akahada